To a ni daa kul ŋubi noo muni maa zaa gba ka di daa chi o kpiŋkpama maa, a naan chaŋ. Yi nya yi nima, yi niŋsim kam bi sɔɣi mani amaa. Nyama, shɛɣu ti ti yɛn labina ka a gbibila a maama a nuu ŋɔ ni, ka n deeg o ŋmaligi. A wum ni yɛla? N ʒiya ŋɔ maa, n nyɛla kom ka nyɛ buɣim. A yi bɔri ni tula gbarigbari, a mi bɔri ni maha niɣiniɣi. A yi di kpi, a mama naan neeg a, n nini ni tɔɣi ti paai shɛm. Gaʒigari! Amaa m ma ŋun ni kpe zimsim shɛli ma dahin shɛli n-kaŋ ka o lee yɛn yina. A nya nintam shɛli a kum ni maa, a na piligirilA nintam kumbu maa. Man yi bi kpi zaawuni shɛli ni ku zaya ŋɔ ka sa kpi biɛɣu ni, a lu kaman kum. Amaa ma tiri baŋ karo ninni, yi maani o kuli, yi bi maani o kuli, di bi nya ti ni.